Выль вося гажъяс водзвылын Куратов литературнӧй музейын муніс аслыспӧлӧс шоныд рыт. Гижысьяс, студентъяс, культураӧн водзмӧстчысьяс, журналистъяс нимӧдісны «Том войвыв кодзув» мича лыддьысьысьяс конкурс-фестивальын вермысьясӧс. Лыддьысьысьыс унджык гижысь серти да, унаӧн пырӧдчисны, вермисны зэв нимкодь сыысь, мый быд пельӧсысь, и Удораысь, и Емва вожысь, и Койгортысь, и Незвысь бордад ӧд тшӧтш мыйкӧ. Унджыкыс, дерт, ми карын нин олам, но абу жӧ на ставыс Эжва йыв вот миян, да Удора гижысьясӧн, эм на Эжва йыв, дерт, ӧні, наверно, медся озыр миян гижысьяснас. Кыдзи юксис миянкӧд Алексей Владимирович, позьӧ пӧ тайӧ паныдасьлӧмсӧ шуны вося медшӧр литературнӧй кывкӧртӧдӧн. Ачыс сійӧ эзысь борд жюриӧн веськӧдлысь, «Том войвыв кодзув» жюринас юрнуӧдӧ Вера Морозова. Сійӧ пӧ литературнӧй лыддьысьӧмын тӧдӧ тӧлксӧ. Колян во кӧ, висьтасьӧ Алексей, чуймӧдлісны рольяс серти лыддьысьӧмӧн, таво поэзия выналіс, вӧліны на и мукӧд аслыспӧлӧс торъяс. И зэв любӧс вот таво Сосногорскысь звӧнитчӧны пӧ миян пӧ, вот номеръяс ог вермы аддзыны, кутшӧмкӧ неминуча налӧн лоӧма библиотекаас, весиг ог вермы аддзыны, всё равно корсисны, всё равно корсьӧмаӧсь, всё равно пырӧдчисны. Вот татшӧм торъясыс, или кыськӧ ылысь, Емваысь, эти вермысь кольӧм, вот, абу культураын уджалысь мортыс, кӧнкӧ, ну, газопроводъяс вылын кутшӧмкӧ удж вӧчӧ, скромнӧй, гашкӧ, оператор ли коді, но сэні асланыс олӧм и пырӧдчисны, сэтшӧм йӧзыс оз сӧмын артистъяс, кутшӧмкӧ культура керкаын, школаын уджалысьяс, студентъяс ли мыйкӧ, а просто йӧзыс и пожарнӧйтӧ тоже Удораысь. Прӧщай, том лун, чолӧм, пӧрысь лун. Кутшӧмджык тэ лоан, бурӧ, лёк? Кадыс лэбӧ, бара нин июнь. Ок-ок-ок дай ок-ок-ок. Пыр тай дзуртан, быттьӧ мавтӧм дзир, паччӧрӧн и шонавлӧ ки-кок. Синсьыд чусмӧ воддза югыд дзирд. Ок-ок-ок дай ок-ок-ок. Сідз шусяна конкурс чтецов таво витӧдысь нин муніс и чужлӧма тайӧ жӧ залас. А тані мый чужӧ, сылӧн сэсся аслас ыджыд олӧм артмӧ, висьталӧ Елена Васильевна Остапова, университетса велӧдысь да конкурссӧ панысьыс. Выступайтіс Василий Григорьевич Лодыгин. Но ставӧн нин ми вӧлі чувствуйтам, мый мыйкӧ мунӧ зэв важнӧй тор, коми кывйӧс чинӧ, кусӧ, челядь этшаджык лоӧны, лыддьысьысь этшаджык, тиражыс этшаджык. Вот тайӧ некымын мортыслы и колам, мый ме пӧ эськӧ верми, но лыддясны оз менсьым гижӧдӧс. Вот. И татӧн лои гӧгӧрвоана, мый ми сёрнитам, мӧвпалам, и мый гижысьяс чувствуйтӧны, кылӧны, найӧ ӧтлаасьӧны, и мыйкӧ колӧ вӧчны. Дерт, ме эг думайт, мый конкурс вӧчны. Сійӧ нин бӧрас сідзи пӧртчис, да, кыдзи бы сійӧс котыртны. Ме чайті, мый вообще мед «Войвыв кодзувсӧ» быдлаын лыддясны. «Том войвыв кодзулын» куим ыджыд туйвизь: поэзия, проза да драматургия. Бӧръяас заявкаыс этша вӧлі. Вермысьнас лоисны Новосёлова Любовь Николаевна да Смолина Галина Алексеевна. Бур асыв, Васса Никодимовна! Кодлы бур, а кодлы абу. Юрӧй потӧвсьӧ. Мый сяма ті морт, Серафим Иванович? Мый нӧ сэтшӧмыс? Ме кора, Ен могысьӧн кора, вешты ассьыд кроватьтӧ мӧдар стен бердас. Менам сійӧ стен бердас ӧшиньяс, Васса Никодимовна, и ме сэтчӧ кроватьсӧ ог вешты. Узьӧм ни олӧм. Юрӧй потӧвсьӧ, войбыд курксан. Йӧймыны позьӧ. А ме вода сёрӧн, меным колӧ шойччыны. Тэнад курксӧмсьыд ме 10 во вылӧ водзджык нин пӧрысьми. Да ме нинӧм ог шу, но пемыд жырйын овны ме абу кань, а морт, Васса Никодимовна. Тупкав ӧшиньястӧ! Ог ӧд ме понды пельясӧс тупкавны. Ме жӧ висьталі тэныд, мися, ме абу кань, а морт. Он кӧ вешты, ме кора врачӧс, мед лечитасны тэнсьыд морӧс кудтӧ. Тані Общежитие. Гӧгӧрвоан? Общежитие. Абу кашель поз. Вот она выделяется. Вот всё выучено наизусть, всё это мизансценировано. Они умеют смешить. Чтобы научить смешить, это надо очень поработать. Почему вот не популярен этот вот, эта номинация, почему не популярна? Я потом подумала, а вот они считают, те, которые могут это сделать, что? А почему это вот другие читают по книжке, можно устроить читку, и сейчас есть даже жанр читка, чтобы их было видно всех. Видно, и ещё там одна деталь. Должны быть какие-то на них, если не костюмы, то детали костюмов. Поэзия нимпасын вермысьясыс ставныс пӧшти СГУ-са студенткаяс: Елена Васильевна Остаповалӧн быдтасъяс Элина Шлопова, Михайлова Ксения. Кор жугыльыс гудыртӧ вежӧр, кор сьӧлӧмтӧ нюкыртӧ шог, кор сӧдз бурсӧ талялӧ пежыс, сэк ас чужан сиктад тэ лок. Лок сэки, кор мыштӧг тэ висян, кор юрвисьса кымӧрыд саль, кор сьӧктӧны люньгысьӧм кияс, и ачыд кор асыдлы жаль. «Войвыв кодзув» журнал, кӧкъямысӧд выпуск, 1964-ӧд во. Серафим Попов. «Тулысын кыа оз куслы». Тулысын кыа оз куслы, енэжыс ӧгыр кодь дон. Нывъяслы биаліс муслун сикт помӧ волывлысь зон. Асьсӧ тай некод эз ӧлӧд, некытчӧ медым эз усь. Мыйла нӧ гудӧклӧн гӧлӧс асылӧдз ӧні оз узь? Зэв бур, мый ӧнія техника отсӧгӧн, телепон да видеокамераясӧн верман ӧдйӧ да унаысь гижны. Кыдзи миянкӧд юксис тайӧ номинацияын вермысь Юлианна Канева, ковмис пӧ кывбурсӧ 100-ысь унджыкысь видлыны гижны. Ме тэныд висьтала вӧтӧс. Вӧтала тайӧс быд вой. Окасям тэкӧд, ог пӧтлӧй, тэ менам сьӧлӧм дой. Сӧмын оз тшук тайӧ вӧтыс, шудлунсӧ меным оз кой. Вемӧсын окавны кӧсъя, тэ менам сьӧлӧм дой. Тэ ӧні нюмъялан мӧдлы, юр улад сылӧн сой. Ме аслам шоглунын пӧда, тэ менам сьӧлӧм дой. Ме тэныд сьыланкыв сии, бара нин матысмӧ вой, тадзи и нимті ме сійӧс: тэ менам сьӧлӧм дой. Аслас арлыдаяс пӧвстын коймӧд места студентка Дёмина Мариналӧн. Ме ёна листайті журналсӧ, «Войвыв кодзувсӧ», и пап меным быттьӧкӧ нин зэв матын сійӧ, ме сійӧс зэв ёна радейта и сы понда. Вот бать меным сійӧ ыджыд морт, зыль вӧлі, помнита, батьӧ. Весьовны сійӧ эз куж, менӧ тшӧтш сё сылы аттьӧ, велӧдіс радейтны удж. А ог тӧд, гашкӧ, кыдзкӧ быттьӧкӧ нин бокын гортысь да сійӧн. Мӧд ин Александра Игнатовалӧн и медводдза Ульяна Поповалӧн. Эм Коми му, эм менам чужан сикт и керка, кӧні потан менам вӧлі. Кӧн мукӧд пӧрысь пӧчьяс мӧжа дзик сюмуса пӧчӧ сьывліс меным ӧввӧ. Ме быдмӧ, сюрліс велӧдчыны кад, и сикткӧд йитысь кутӧд быттьӧ орӧ. Но мыйла овлӧ сьӧлӧм сэтшӧм рад, кор кыскас менӧ муса нэм дын дорӧ? И кадӧн мыйла гажтӧмтчӧм оз быр, и кӧсйысьӧм эм лунысь лунӧ ёна. Ме чужан сиктӧй шуда лоас пыр, да батьлӧн керка нэм чӧж лоас шоныд. Чтецъяс конкурсас бурыс сійӧ, мый ассьыд кывбуртӧ, мед аддзыны, колӧ уна журнал листавны, весиг уна дас во сайсаӧс. Тайӧысьсӧ буретш лыддисны сэтшӧм авторъяслысь, кодъяслӧн вӧлі кутшӧмкӧ тшупӧда пас: Серафим Попов, Альберт Ванеев, Виктор Напалков, Николай Щукин, Виктор Савин, Михаил Елькин. Мӧдӧд ин. Ромашкина Виктория Алексеевна, Михаил Елькин, «Вузалі гортӧс». Зэв аслыспӧлӧс лыддьӧмыс вӧлі и зэв. мича ролик снимайтӧма. Сиктса серпасъяс сэні петкӧдчисны. Ола ме, и олӧ сиктӧй. Эг на янсӧдчылы дзиксӧ. Сӧмын шоча ӧні вола. Карас и ёнджыка нин колӧ. Гортӧс вузалі да ола. Майбыр мышкӧй абу сола, кипыдӧсӧй, шыльыд куа. Оз ков мырсьыны ӧд муас. Оз ков тулысъяснас гӧрны, лун тыр копрасьны да вӧрны. Сӧмын сиктӧ шоча вола. Быттьӧ яндзим, быттьӧ пола. Тайӧ вӧчӧм торсьыс гизя, гусьӧн майшася да вися. Пельпом вылын быттьӧ тола. Гортӧс вузалі да ола. Прозаысь бӧрйисны Александр Ульянов да Степан Раевскийӧс. Петя тушанас, кӧть и ичӧт, но ветліс нин первой классӧ, кужис нин артавны сёӧдз. Ӧтчыд батьыс, тракторист, гортас локтіс обедайтны да тшӧктіс Петялы котӧртлыны лавкаӧ няньла. Петя зіля ветліс да вайис чӧлпан нянь. Ачыс рад, нюмъялӧ: «Пап, а пап, меным сдачасӧ унджык сетіс, со видзӧдлы». Батьыс видзӧдліс, вузасьысь сдачасӧ сетӧма збыль унджык, быдса 20 копейка. «Ӧні сійӧ менам, менам!» Петя гораа горзіс да чеччаліс кок пӧв йылас. «Муна да сы вылӧ ньӧба ирис, да, папа?» «Колӧкӧ, ньӧб», — шуис батьыс. «Ирисыд, дерт, чӧскыд». «Но ӧд мый вузасьысьсӧ тӧда, сійӧ Катя тьӧтка, сылӧн эм кык нывка, ӧтиыс тэ кодь жӧ кымын. Сідзкӧ, Катя тьӧткаыс вештысяс миян няньысь аслас деньгаӧн». Сэтшӧм главнӧй сьӧлӧмсянь висьтавны, а птицакӧ любӧй тор позьӧ ставсӧ лыддьыны. Тавося «Войвыв кодзувсьыс» Олег Ивановичлысь видзӧдлӧй. Кага йылысь сёрниыс мунӧ. Кыдзи асьтӧ колӧ пуктыны, мый колӧ, кыдзи колӧ правильно вӧчны, и лыддис, и шуис: тайӧ пӧ, только пӧ тайӧ. Аслас челядьыс эм да, да? Да, куимӧн. И сэсся быттьӧ на тоже налы тшӧтш лыддьӧма вӧлі. Батьяслӧн лун вӧлі матыстчӧ, и сы вӧсна ме лыдди сійӧс, потому что ме ачым вошки батьӧс, и колӧкӧ, аслам тоже ӧні челядьлӧн батьыс бокын война вылын. Ёнджыка колӧкӧ сы вӧсна. Сулаліс букыш, зэра ар. Ывла вылын вӧлі гажтӧм да ыркыд. Бать гоз-мӧдысь нин мӧдӧдчыліс чери кыйны. Кӧсйысьліс и менӧ босьтны, но воліс сӧмын кильчӧ помӧдз. Пырас керкаӧ да броткӧдчӧ. Кор нин шливгиныс зэрныс дугдылас-а? Енэжыс таво быттьӧ розя. Ты вылӧ петавны оз сет. Дугдас коркӧ, удитан на кӧтасьлынытӧ, вочӧ шуыштас мамӧ. Ачыс самӧвар пуктас. Вай пӧ бурджык пӧсь чайӧн пытшкӧснымӧс шонтыштам. Меным сэки вӧлі ар 13 нин. Пукалі ӧшинь дорса лабич вылын да став сьӧлӧмӧн кевми. Дугды нин, мися, зэрнысӧ, муса енэжӧй, зэрсӧ койны. Кӧть лун кежлӧ кобыштлі, батькӧд чери кыйыштам. Витӧд том «Войвыв кодзув» лои сигӧртӧма. Унджык йӧз пырӧдчисны, да и арлыдыс содіс, кодъяс вермасны пырӧдчыны конкурсас. И бурыс сійӧ, мый окота сэсся аддзыны да лыддьыны аслыд тайӧ гижӧдсӧ. А эмӧсь кӧ лыддьысьысьяс, эмӧсь и гижысьяс, а сідзкӧ, литератураыс водзӧ лоӧ на.